Пултаруллӑ ачасене каллех пӗр сцена ҫине пухать. Сӑмах «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурс пирки. Ӑна 2000-мӗш ҫултах Шупашкар районӗнче пуҫарса янӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула юлашки вӑхӑтра ирттермен. Кӑҫал вара фестиваль ҫӗнӗрен вӑй илет. Кунта Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗн тӳпине палӑртмалла. Юрӑ-ташӑ уявне ирттерме унта епле хатӗрленни пирки сюжетра каласа кӑтартатпӑр. Камила Иванова Герман Лебедев композиторӑн «Шурӑ акӑш» пьесине фортепианопа калама вӗренет. Ҫак хайлавпа вӑл республика шайӗнче иртекен «Жемчужинки Чувашии» фестиваль-конкурса хутшӑнӗ. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе ҫавӑн пекех Мария Абдулкина паллаштарӗ. Вӑл та сцена ҫине паллӑ ентешӗн хайлавӗпе тухма хатӗрленет. Хӗрачасене Наталья Тимофеева вӗрентекен хавхалантарса тӑрать. Конкурссене хутшӑнни аталанма, ӑсталӑха туптама пулӑшать. Ҫавӑнпа та «Жемчужинки Чувашии» фестивале тепӗр хут пуҫарса яни тем пекех паха, тет вӑл. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗ йӗркелет. Пирӗн те халь ҫак фестивале хатӗрленмешкӗн хамӑрӑн хитре ҫурт та пур. Ҫак ҫурта пирӗн 2021 ҫулта федераци укҫипелен тата республика тата район укҫипелен юсарӗҫ. Халь пирӗн ҫутӑ хитре пӳлӗмсем, хореографи валли пысӑк пӳлӗм, музыкальный зал та пур. Ытти инструментсемпелен ӗҫлемешкӗн пӳлӗмсем те пур. Ачасем питӗ кӑмӑлпа ҫӳреҫҫӗ, юратса ҫӳреҫҫӗ. Сене питӗ килӗшет ҫакӑнта вӗренмешкӗн. Ҫавӑн пек конкурссенче хутшӑнни ачасеншӗн ачасене питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӗсем пӗрисем хутшӑннӑ хыҫҫӑн теприсем те конкурсра хутшӑнасшӑн. Конкурссенче тата ытти шкулти ачасемпе те вӗсем паллашаҫ пӗр-пӗринпе. «Жемчужинки Чувашии» фестивале пӗрремӗш хут Шупашкар районӗнчи 2000-мӗш ҫулта Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Маргарита Павлова тата Сергей Бреус предприниматель тӑрӑшнипе ирттернӗ. Ҫултан ҫул унӑн сумӗ, шайӗ ӳссех пынӑ. Кӑҫал фестиваль вунсаккӑрмӗш хут пулать. Паллӑ ентешсен ҫулталӑкне халалланӑ ӑна. Пирӗн районта та, пирӗн республикӑра та питӗ пултаруллӑ ачасем нумай. Вӗсем вӗсен пултарулӑхне республикӑра анчах мар, ытти регионсенче кӑтартмашкӑн пысӑк кӑмӑлсем пур. Ҫак фестивалӗн историйӗ питӗ пысӑк. Ҫак фестивале хутшӑнакан ачасем маларах Евровиденинче те хутшӑннӑ, Португалинче те пулнӑ, Америкӑра та пулнӑ, Китайра та пулнӑ. Пирӗн те ҫак Ҫак конкурса малалла тӑсса пирӗн ачасене, ҫӗнӗ ют ҫӗршывсене, ытти субъектсене илсе каймашкӑн кӑмӑлсем пур. Пире ҫак ӗҫе тумашкӑн пулӑшакан ҫыннисем те пур. Ҫавӑнпа та пӗр хаваспах ирттерес терӗмӗр ҫак конкурса. Хыркасси ӳнер шкулӗн пуҫарӑвне республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ ырласа йышӑннӑ. Мускаври Юрий Энтин пултарулӑх центрӗ те пулӑшма кӑмӑл тунӑ. Сӑмах май, конкурса хутшӑнакансен икӗ номер хатӗрлемелле. Пӗри шӑпах Юрий Энтин сӑввипе кӗвӗленӗ юрӑ пулмалла, тепри чӑваш халӑх е республикӑра пурӑнакан ытти халӑх культурипе ҫыхӑннӑ хайлав. Ачасен пултарулӑхне вокал, хореографи тата музыка номинацисенче хак парӗҫ. Сцена ҫине тухас кӑмӑллисен йышӗ пӗчӗкех мар, вӗсенчен 60 ытла заявка илнӗ те ӗнтӗ. Ҫакна ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен тума май пур. Ҫурма финал вара ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Святослав Петров.